Tore 2027 nare koba aye naye koenda IEBC nsabe polling station yane. Abanto aba bonsi bao bomogaka nchira mbakoenda goaka chikura igaa moticho. So the time ya chikura chigoakwa iga iga 2027 aye you have your own polling station ya abana baria bonsi bakare America na baria bare aa. Yes. Ekiomoerio, abanto baito bore moticho iga iga 60 years after independence ng'a bado omonto nare okobaakera amatitiri, ntogocha funerals, ntogocha ekero mokoenana bursaries, bono abanto baito iga iga more aa, Achire ase ore one of them. Omonyataro bono has got two elected members of parliament. Kaa ndani hapo murudishe heshima ya abanto baino. Secondly the only minister tobwate ase ecounty ase omweshimiwa comes from this area. Simama omwana oria ominto ore in charge of health. Na mwisho the only chief principal tobwate the all of Kisii county naakaransete magega iga abwo Lawrence chief principal bweka ebitina biamoseria ase arenge principal Dagoretti high school bono akaretwa iga iga are in a small day school ebwate abana 30 because of bad politics. Abanto baito more iga abanyataro Achire yatenena, nkogoaka tore ekeranya. Chipange musuri. When you introduce your family iga iga kwa introduce abana bane. And I wish kanga igo kwa introduce oria omwana ori the last born as an interim last born. Yaani anashikiria tu. Tobasa koirania ebifaa nyomba. Endelea na kazi. Abana baminto more aa. And this one I'm talking to Vicky na omwana oria ominto more aa. Egoimenera intwe twasorete. Nateba ng'a omogaka gete tari gochinka. Na onye okogenda nka narusie chianga atare gusii aria, mwamororire ande? Mokomonyora ogotara bosa, motebi nimoganyete ase gete. Morebwe ogokora ng'a ere rigocha, na inche moe embegu enke igo, tokoranete ere. So that buna akonya goteba ng'a monda aendi nyumbani, na intwe koruga aa tokonya gotera ng'a Simba aendi wapi? Nyumbani. Ase ayio amake inche nkorokwa omweshimiwa Ondora, abana baria bakwana nkonya kuoria bare, abanyene omopira ntoransa goaka. Ngocha tore kobaorokia ng'aki tokoreria epasi. Sonko omosani one tarakwana. Baria tiga banya goturia rimi, Egoika engaki eria abanyene omopira togocha goaka, tutachesa. Bwana Santi. Waziri take your time nawe orete bwese eh, eh, gavana igaa. Mopange ebinto bia South Mugirango properly. Tenena the chief officer bwana Okioi. Rwanerera ebinto biche Bogirango. Bogirango is the least developed constituency out of nine tobwate aa. Bono moratame egavana. Omochumbe nomopira agoaka maate, ng'o ogocha koreta ebinto ebi iga iga? First lady. Asante.